Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 2 tarík Februari 2025, roibaror hóbor, ARC News hóboror. Nizor femili hárai sinta gorér ek Rohingyar horkoti kemot. NUG hókumotor zimmadar loi TMR-or hókumot loi mocwara decór hál haliyot. Min Aung Hlaingor torfóttun aró 6 macolla thaim loiyé de yíanolla decíttar perecani. Ailonor zobinor uore Bormar decíttar horotal militari kaunsilor muhalek. Hóboror tofsil. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemor máze ek Rohingyar horkoti 2024 August macor máze musibotor samnar sáte aiyóre foóñsi baade ehónor thaimot becá-becí perecani gorí aiyér de yó asé. Nizor femilire Arkan raijjor bútore Mog bagi terrorist ókkolor torfóttun mari félaiyé de yíanolla buli din din perecani ókkol zahér gorí gorí sintar sáte kemor máze asé de yíanore ek Rohingyar horkotir torfóttun elan goríyore aiccé. 2024 August macor raitor thaimor máze Muhammod Aiyaz hóde ítarar góror máze Mog bagi ókkol becá-becí zaiyóre doroza kúlto hoiyé, maar torfóttun doroza kúli dibar sáñte sáñte Mog bagi ókkole súri loiyóre nizor fuain, nizor maa, nizor boure cóhid gorí félaiyé de yíanore Muhammod Aiyazor torfóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé de yíanor fúañti yíana ezzon háliga Bangladecór zobinor uore perecanir mukabela gorí aá forer. Thaime thaime bafmaar ar fuain bouwor monot forer hoiyóre yó perecanir sáte Muhammod Aiyazor torfóttun elan goríyore aiccé. Arkan raijjor bútore Rohingya koumor uore din din perecani ókkol diyóre aiyér de yían nizor sugé dekkí hoiyóre yó Muhammod Aiyazor torfóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé de yíanor fúañti yíana aró becá Rohingya ókkol Bangladecót 2024-ot foóñiccé de ítara din din perecani gorí aiyér de yíanore yó kemottun elan goríyore aiccé. Yían óiye de kem riport. NUG-r hókumotor zimmadar Daw Zima Aung hóde eggúa TMR-or hókumot loiyóre 30 tarík Januari 2025-or hálotor máze boiçókot mocwara gorí aiccé de íbar máze TMR loiyóre NUG loiyóre lamba thaim foijjonto ham gorí zadde yíanore yó NUG-r hókumotor toita hísafe zimmadari adai gorí aiyér de Daw Zima Aungor torfóttun elan goríyore aiccé. Bormar decót militarir torfóttun decíttar uore becá ocánti ókkol diyóre aiyér de yíanolla buli TMR-or torfóttun becá perecani zahér goríyore ehónor thaimor máze NUG loiyóre cántir torof loiyóre ham gorí zaibo de yíanoddú NUG-re yó modot gorí zaibo de yíanore yó TMR-or hókumotor Prime Minister-or torfóttun elan goríyore aiccé. Yían óiye de NUG riport. Militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun aró 6 macor miyad bariyóre decót hókumot goríbolla kucíc gorí aiyér de yíanolla buli decítta ókkol becá-becí perecanit asé de yíanore Bormar decíttar dhái ókkolor torfóttun elan gorí aiccé de yíanor fúañti yíana Naypyidaw máze Min Aung Hlaing Januarir 31 taríkor hálotor máze mocwara goijjé de íbar máze aró 6 macolla miyad loiyé de yíanoddú aró kissú zimmadar ókkol larasara gorí kissú zimmadarore hamottún félai noiya zimmadar Min Aung Hlaingor andare loiyé hoiyóre yó Min Aung Hlaingor torfóttun elan gorí aiccé de yíanor fúañti yíana ehónor thaimor máze militarir torfóttun ana tíng goijjé de Bormar decót 4 bosór furaiyé din din decór uore becá ocánti ókkol diyóre aiyér, aró 6 macolla miyad loiyóre decót aró ocánti ókkol fóilai dibo de yíanore dahá zar hoiyóre yó Bormar decór siyasi ókkolor torfóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Min Aung Hlaingor torfóttun 2025 Nobembor macór máze elekcon bút gorí zaibou hoódde yíanoré yó militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun elan gorí aiyóre yó dec ítar torfóttun hotá iínoré honódino nomanibóu hoiyóre yó dec íta ókkole elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Daw Aung San Suu Kyir fua Kim Arisor torfóttuno elan gorí aiccé dé zoldittú zoldi nizor maaré eri dibolla buli Min Aung Hlaingor hañsé elan gorí aiccé dé yó asé. Yían óiye dé Inzra riport. Thailenor zobinor uore asé dé Bormar dec íta ókkole Februarir 1 tarikor halotor máze Military Alliance Thailand hoódde yíanor máze boitók goríyoré boro senapiya uggúa goríyoré aiccé dé yó asé. Thailenor zobinor uore Bormar dec íta ókkol asé dé ítara becá-becí senapiya ókkol gorí aiccé dé íbar máze militarir torfóttun ana tín goijjé dé 4 bosór óiye aijó foijjonto cántir torof loiyóre dec ítar hañsé ana gosái nodedde yíanolla buliyóre senapiya ókkol gorá giyé dé hoiyóre yó Thailenot foóñiccé dé Bormar dec íta ókkole elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana zoldittú zoldi Bormar decót dimokresi aibólla buliyóre dec íta ókkole saá hoiyóre yó Thailenot foóñiccé dé Bormar dec íta ókkole elan goríyoré aiccé. Ar dhákor torfóttun Thailenot asé dé dhigiri kolec oddú eskul ókkolor moóntuno becá-becí hortal ókkol gorí aiccé dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Western News Report. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.